بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 60، 60-гӀа дарс. نموذج إعراب الفعل المضارع المرفوع بنوني التوكيد. ТӀаккха кеп, образец юьйцуш ю вай, роф дина йолуш йолу шиъ нун тавкид эр ду-кх вай. Тавкиди ши нун тӀе а деана, роф дина йолуш йолу мудориъ фиълани иъраб далари кеп. Цунах лаьцна. يفعلن، تفعلن. ХӀинца хӀара нун тавкид тӀе а деана цунна, роф дина ю, оцу мудориъ фиълани иъраб муха лур ду, цуьнан разбор муха йийр ю аьлла, цунах лаьцна дуьйцуш ду. يفعلن، تفعلن, иъраб цхьатера догӀу. فعل مضارع, мудориъ фиъл ю иза, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ю, لاتصاله بنون التوكيد, нун тавкидций хоттаделла дела. И мудориъ фиъл нун тавкидций хоттаделла дела. Цундела مبني على الفتح ю боху цо. А في محل رفع, махьаллехь рофӀа ду цуьнан. Ша مبني على الفتح елахь, амма рофӀай метта ю иза, боху цо, рофӀай метта ю иза. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулвелла дамир ю, جوازا, гучуяккха а мегаш, تقديره, лоруш ю هو. Вай хьалхе хьахайра, и гучуяккха мегаш бохург, يفعلن аьлча, оцу чохь йолу هو гучуяккха мега бохург хӀун ду? Цуьнан метта исам зохир яло. يفعلن موسى. ХӀинца оцу чохь йолу هو дамир ас гучуяьккхина Муса аьлла. Ас Муса дӀадоккхий, тӀаккха يفعلن бохучохь هو дамир хуьлу. Иштта оцу هو дамир метта исам зохир яло мегаш боху маьӀна ду шуна. ТӀаккха кхидӀа, جوازا تقديره هو. Е هي ю боху цо. هي хьан чохь хуьлу? هي تفعلن، تفعلن бохучохь ю هي. والنون المشددة, а ташдид дина долу хьарф, иза حرف توكيد, чӀагӀдеш долу хьарф ду иза. Тавкид хьарф ду иза боху маьӀна ду. Я النون الساكنة, сукун дина долуш долу нун, حرف توكيد, тавкид хьарф ду. Цул тӀаьхьа تفعلن، أفعلن، نفعلن, церан иъраб цхьатера хуьлу. فعل مضارع, мудориъ фиъл ю, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ю иза, لاتصاله بنون التوكيد, нун тавкидций и хоттаделла дела. И фиъл хоттаелла нун тавкидца. في محل رفع, цуьнан махьаллехь рофӀа ду. ХӀара مبني على الفتح елахь, амма махьаллехь цуьнан рофӀ ду, рофӀай метта ю иза. КхидӀа, وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулвелла дамир ю, وجوبا, ваджиб долуш, تقديره, лоруш ю أنت. تفعلن аьлча أنت ю, أفعلن аьлча أنا ю, نفعلن аьлча نحن ю. И ваджиб бохург хӀун ду? Ас хӀинца تفعلن бохуш йолу أنت дамир метта исам зохир яло мегаш дац боху маьӀна ду шуна. Суна تفعلن زيد، تفعلن موسى ала йиш яц сан. И исам зохир яло йиш яц, цундела оцу чохь дамир чухьулъелла хилар ваджиб ду. والنون المشددة, ташдид дина нун, я النون الساكنة, я сукун дина долуш долу нун, حرف التوكيد, тавкид хьарф ду. КхидӀа. يفعلان، تفعلان. يفعلان فعل مضارع مرفوع. Иза роф дина мудориъ фиъл ю, وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, النون المحذوفة, дӀадаьккхина долуш долу нун ду, لتوالي النونات الثلاث, тӀетӀа кхо нун догӀу аьлла. ТӀетта кхо нун догӀу аьлла. ХӀинца хӀокхунна роф хилар билгало хӀун ю? ХӀокхе роф хилар билгало дӀадаьккхина долуш долу нун ду. А и дӀа хӀунда даьккхина? Подряд тӀетта кхо нун догӀу, يفعلانٍ, кхо нун хуьлу. Цундела и тӀетта догӀуш долу дела, и нун, дӀадаьккхина долуш долу нун роф хилар билгало ю. أو لتوالي الأمثال, я цхьатерра нунаш догӀу аьлла. والألف للاثنين, оцу меттехь и шинна тӀе нисвеш волу алиф, двойственный алиф ду-кх иза, ضمير متصل, иза хотталуш йолуш йолу цӀерметтош ду иза. Хотталуш. То есть хоттаелчий бен ша лелаш йоцу боху маьӀна ду цуьнан. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, и алиф. في محل رفع فاعل. Цуьнан махьаллехь рофӀа ду, рофӀа метта а ю иза, фаӀил ву иза. والنون المشددة, а ташдид дина нун, حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. Кхийтирий? КхидӀа. يفعلن، تفعلن. То есть تفعلن. فعل مضارع مرفوع. Иза роф дина мудориӀ фиӀл ю, وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, النون المحذوفة, дӀадаьккхина долуш долу нун ду, لتوالي النونات الثلاث, подряд тӀетта кхо нун догӀу аьлла. ТӀетта бохург хӀун ду? Подряд кхо нун догӀу аьлла, дӀадаьккхина долуш долу нун оцу меттехь роф хилар билгало ю. أو لتوالي الأمثال, я цхьатерра нунаш догӀу аьлла. وواو الجماعة المحذوفة, хӀинца жамаӀатан долуш долу, дӀадаьккхина долуш долу вов боху цо. ЖамаӀат, дукхаллин терехь долу, дӀадаьккхина долуш долу вов боху цо, дукхаллин терехь дӀадаьккхина долуш долу вов, لالتقاء الساكنين, шиъ сукун хуьлу аьлла. ДӀадаьккхина долуш долу вов боху цо, ضمير, иза дамир ю шуна. ضمير, дамир ю иза, مبني, мабни ду, على السكون, сукун тӀехь. في محل رفع فاعل. Цуьнан махьаллехь рофӀа ду, рофӀа метта ву иза, фаӀил ву. Мила ву боху цо? Дера боху, оцу меттехь дӀадаьккхина долуш долу вов, يفعلو، лу аьлла и вов, дӀадаьккхина долуш долу вов, تفعلو бохучохь долу вов, иза ду боху цо фаӀил, махьаллехь рофӀа долуш. والنون المشددة, а ташдид дина долуш долу нун, النون الساكنة, сукун дина долу нун, хӀара ташдид дина нун ду, и сукун дина нун ду. ТӀаккха حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. ЧӀагӀдеш долу, чӀагӀдеш лелош долу хьарф ду иза. КхидӀа. يفعلنان، تفعلنان. فعل مضارع، мудориӀ фиӀл иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю. لاتصاله بنون النسوة, иза нуну нисватций хоттало дела. Нуну нисват бохург зударий класс нун ду, женского рода. ХӀара нун гой шуна, и нун. Иза нуну нисва ду иза, зударий класс нун ду иза. И хоттаделла дела, и фиӀл مبني على السكون ю боху цо. يفعلنان аьлла. ТӀаккха في محل رفع, махьаллехь рофӀа ду. ХӀара مبني على السكون далахь, и фиӀл, ну, махьаллехь роф ду цуьнан, рофӀа метта ю иза. ونون النسوة, а нисват нун, иза зударий класс долуш долу и нун ду-кх иза. И нун ضمير, иза дамир ю, цӀерметтош ду иза, متصل, хотталуш долу. Хоттаелла лелаш йолу дамир ю иза. مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза. في محل رفع فاعل, цуьнан махьаллехь рофӀа ду, фаӀил ву. ФаӀил хилчи, роф хила деза цунна. والألف, алиф, للفصل, оцу меттехь долу алиф фасл ю шуна. Хьажал, хӀокху меттехь хӀара алиф, хӀара хӀун алиф ду аьлча, للفصل боху цо юкъакъастош. Хьенан? نون النسوة, нуну тавкид. Подряд тӀетта нунаш ца хилийта, алиф юкъадалийна, цунах ألف الفصل олу, юкъакъастийна цо. Оцу нунаш юккъе хӀоьттина иза. والنون المشددة, а ташдидин хьарф, иза حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. КхидӀа, تفعلن. تفعلن. فعل مضارع مرفوع. Рафъ дина мудориъ фиӀл ю иза, и шиъ. وعلامة رفعه, цуьнан рафъ хилар билгало, النون المحذوفة, дӀадаьккхина долуш долу нун ду. ХӀинца хӀокху меттехь تفعلين дара-кх иза, تفعلينن. Оцу меттехь и дӀадаьккхина долуш долу и нун, иза рафъ хилар билгало ю. А и дӀа хӀунда даьккхина аьлчи, لتوالي النونات الثلاث, иштта подряд тӀетта кхо нун деана дела. تفعلينن аьлла, тӀетта кхо нун деана дела, и нун дӀадаьккхина. И дӀадаьккхина долуш долу нун, иза цуьнан рафъ хилар билгало ю. Рафъ бохург иза изъявительное наклонение хилар билгало ю. Оьрсийн аьлча. وياء المخاطبة, а я мухотаба, المحذوفة. ШолгӀа юьхь гойтуш долу, дӀадаьккхина долуш долу я, то есть второе лицо йолуш йолу, дӀадаьккхина долуш долу я боху цо оцу метте تفعلي аьлла, и дӀадаьккхина долуш долу я, иза, لالتقاء الساكنين, ши сукун хуьлу аьлла. Ши сукун хуьлу аьлла дӀадаьккхина долуш долу я боху цо. ضمير, иза дамир ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل رفع فاعل, махьалле рафӀа ду цуьнан фаӀил ву. Хьажал, ши сукун муха хир дара? تفعلي аьллачу хенахь ян тӀехь сукун хуьлу, цул тӀаьхьа хӀара ташдид дина долуш долу нун дуй, цара шиннех дуьххьарлерниг иза сукун дина ду. И ши сукун хуьлу аьлла, дӀадаьккхина оцу меттехь долуш долу и я. А хӀокху меттехь нун сукунна ташдид дина дац, оцу тӀехь сукун гуш ю. Цул тӀаьхьа, والنون المشددة, ташдид дина долуш долу нун, я النون الساكنة, сукун дина нун, حرف التوكيد, иза тавкид хьарф ду. Кхийтирий шу? Эццахь Ӏадуьтий вай? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.